Il avait l'art discret des rois sans couronne, le pas presque muet, la grâce qui pardonne. Un royaume en coussin, des soleils sur le sol, un regard ancien lent qui s'égare et s'envole. Il ne disait jamais les grands mots qu'on réclame, mais posait dans la pièce une petite flamme, un souffle sur le linge, une ombre au bord du jour, comme si le silence avait choisi l'amour. Il avait ses défauts, ses lois, ses catastrophes, ses caprices de fauve et ses airs de philosophe. Il grattait dans l'aurore aux portes du réveil, comme un voleur de nuit qui dérangeait le soleil. On râlait demi-mort, les yeux pleins de poussière, maudissant ce réveil, ce tyran de lumière. Mais depuis que l'aube arrive sans son appel, le matin semble vide et presque irréel. Il fallait surveiller les rebords, les fenêtres, ces bonds d'idiots sublimes aux instincts de comète. Il tombait du danger comme on tombe du temps, et les cœurs devenaient des tambours affolants. Ce jour où l'air manqua, suspendu dans la cage, quand l'étage avala son petit personnage, on comprit dans la peur, sans discours, sans décor, qu'un être minuscule occupait tout le corps. Il faisait choix les choses avec philosophie, un verre, un stylo, parfois toute une vie, comme s'il testait Dieu dans le bruit des objets, puis partait l'air sérieux sans jamais s'excuser. Il laissait sur les bulles des constellations pâles, des poils comme des preuves, des miettes animales. Et l'on cherche aujourd'hui ce qu'on voulait chasser, car même la poussière apprend à nous manquer. Il avait son poids, sa chaleur sur les jambes, sa manière d'entrer sans ouvrir de légende, de choisir le moment où l'âme était trop loin pour venir s'endormir au centre d'un chagrin. Il savait sans savoir, c'était ça son mystère, lire les soirs trop lourds dans le creux de la terre. Il ne sauvait de rien, mais restait juste là, et parfois rester là, c'est déjà tout un bras. Il avait ses cachettes, ses guerres invisibles, ses batailles contre l'ombre aux contours impossibles, ses courses dans le vide à des heures sans nom, ses victoires sur des riens, ses grands frissons de lion. On riait de le voir sérieux comme un prophète, fixer le mur, le monde, une mouche, une chaussette. Et maintenant ce rire a changé de couleur, il revient par surprise avec un goût de pleurs. Il manque dans les gestes avant même la pensée, dans la main qui descend sans rien rencontrer, dans l'œil qui vérifie le fauteuil, le tapis, dans le pas retenu pour ne pas heurter sa vie. Il manque dans la porte où plus rien ne réclame, dans l'écuelle rangée comme une petite lame, dans ce coin près du jour qui garde sa façon d'avoir été un trône, un port, une maison. On croit perdre un vivant, puis c'est plus vaste encore. On perd un calendrier cousu contre le corps. Les heures familières, les rites minuscules, les vieux pactes muets que le quotidien brûle. Il emporte avec lui des versions de nous-mêmes, des hivers traversés, des matins que l'on sème. Il savait des morceaux que nul n'a regardé, des défaites sans témoin, des joies mal éclairées. Alors la vie revient maladroite et polie, elle remet ses chaussures, elle range, elle oublie, elle fait tourner le monde avec son air normal. Mais quelque chose en nous sonne un peu trop bancal. On apprend à dormir sans guetter sa démarche, à laisser l'aube entrer sans cette petite arche, à ne plus confondre un craquement dans le bois avec son corps
revenait vers soi. Et puis certains souvenirs cessent d'être des pierres. Ils deviennent des lampes faibles, mais nécessaires. Il ne pleure plus seulement ce qui s'est perdu. On accueille en silence ce qui nous a émus. Même ses grands défauts prennent une douce place. Ses réveils, ses fracas, ses folies, ses grimaces. Tout ce qui nous usait, Tout ce qui nous mordait devient le vrai portrait de ce qu'on adorait. Plus dans la pièce, Et pourtant quelque chose, s'assoit dans la lumière où le silence repose. une forme sans contour, un fil presque effacé, qui tient encore le cœur sans vouloir le blesser. Il fut ce peu de monde immense, Ce cœur des heures, ce compagnon sans phrase, tissé dans les lueurs, un souffle de velours, un secret familier, un petit bout d'éternité, venu ronronner.